M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tikulandireninso pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi la Mulungu, Sunday 18 January 2026, limene ndi la Mulungu lachiwiri la pachaka. Ndipo leroli tisinkhasinkha za kankhosa ka Mulungu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 49 ndime ya 3 kupitiliza ndime ya 5 kudzalumpha kudzapitiliza ndi mutu kudzapitiliza ndi ndime 5 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Kumanda kuchokera ku St Armand Neno Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo kwa Korinto mutu 1 ndime ya 1 mpaka 3. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Memory Chakwanta kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Yohane woyera mutu 1 ndime ya 29 mpaka 34. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Lekaleka kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Chauta adandiwuza kuti, iwe Israeli ndiwe mtumiki wanga, anthu adzanditamanda chifukwa cha iwe. Tsopano Chauta akulankhula, iye ndiye amene adandiwumba m'mimba mwa amayi anga kuti ndikhale mtumiki wake, kuti ndibweze fuko la Yakobe kwa iye, ndipo kuti ndisonkhanitse Aisraeli pafupi ndi iye. Choncho ndimalemekezeka m'maso mwa Chauta, ndimapeza mphamvu mwa Mulungu wanga. Chautayo akunena kuti, n'chinthu chochepa kwambiri kuti ukhale mtumiki wanga, kuti udzutse mafuko a Yakobe ndi kuwabweza kwawo Aisraeli amene adapulumuka. Ndidzakusandutsa kuwala kowunikira mitundu ina ya anthu, kuti chipulumutso changa chikafike ku mathero a dziko lapansi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, ndine Paulo, amene mwakufuna kwa Mulungu ndidayitanidwa kuti ndikhale mtumwi wa Khristu Yesu. Ndili pamodzi ndi m'bale wathu Sosteni. Ndikulembera mpingo wa Mulungu umene uli ku Korinto. Mulungu adakupatulani mwa Khristu Yesu, ndipo adakuyitanani kuti mukhale anthu akeake, pamodzi ndi anthu onse amene ponseponse amatama dzina la Ambuye Yesu Khristu mopemba. Iye ndiye Mbuye wathu ndi Mbuye wawonso. Mulungu Atate athu ndi Ambuye Yesu Khristu akukomereni mtima ndi kukupatsani mtendere. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Mmawa mwake Yohane adaona Yesu akubwera kwa iye, ndipo adati, suyu mwana wankhosa wa Mulungu uja wochotsa machimo a anthu a pa dziko lonse lapansi. Iyeyu ndi amene ndinkanena uja kuti, pambuyo panga pakubwera munthu wopambana ine,
pakuti ine ndisanabadwe iye alipo. Inenso sindinkamudziwa, koma ndidabwera kudzabatiza ndi madzi kuti Aisraeli amdziwe. Yohane anachitanso umboni adati, ndidaona Mzimu Woyera akutsika kumwamba ngati nkhunda nakhazikika pa iye. Ine sindinkamudziwa, koma Mulungu amene adandituma kudzabatiza ndi madzi ndiye adandiwuza kuti amene udzaone Mzimu Woyera akutsika ndi kukhazikika pa iye ndiyeyo wobatiza mwa Mzimu Woyera. Ineyo ndidazionadi, ndipo ndikuchita umboni kuti ameneyi ndi mwanadi wa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Suyu mwana wankhosa wa Mulungu uja wochotsa machimo a anthu apa dziko lonse lapansi. Mwana wankhosa wa Mulungu. Abale anga okondeka, pakati pathu timakhala ndi ma nickname osiyanasiyana amene timatha kupatsana. Mayina oselewula osiyanasiyana, mayina antchedzero, mayina osati aja pa msonkho ayi koma ena. Ndipo tikapita mwina m'masecondary school mwakapeza ndithu anyamata mwina pena osadziwana bwinobwino dzina la nzawo la pa register kuliwala, koma kumango sunga mayina amene ali oselewulana antchedzero. Mayina nthawi zina amakhala oseketsa, nthawi zina umadabwa kuti chifukwa chani anaganiza ndani kuti dzina ili likhalepo. Mayina ena amatha kukhala opatsirana, generation ikapita amadziwa kuti panaliwa kuti ndi wakuti akhala uyuyu. Mapereka chitsanzo cha m'masekondari, koma ngakhale in the society, m'makomiti mwathu, midzi mwathu, pala anthu ena amene tidapatsa mayina kuti awa ndi akuti. Masiku ano tikumva za mkulukuta moyo, mayina amene akupatsidwa ndipo akuvomerezeka kuti uyu akachita chakuti ndi mkulukuta moyo. Zoona. Mbuyomo timamva zimene Mose walero muchani zonsezo, mayina oti amaperekedwa kwa anthu. Mayina amatsamira pachani pa zimene zikuchitika. Munthu uyu wachita zotani, ndi timatha kumpatsa dzina malinga ndi ntchito zimene munthuyo akuchita. Amaonetsa momwe munthuyo wakhala kukhalira kandi khalidwe lake. Tikafika ku mpingo kuno kuli anthu ngati ina St. Teresa of the Child Jesus, Teresa wa mwana Yesu, amene is fondly known as the little flower, kaduwa kakang'ono. Chifukwa chani? Ndi kuunika moyo wake, mbiri yake. Anamwalira ali tender age, about 24 years. Zaka zoche koma atachita zinthu zazikulu zake in a very humble way. In her own little way adaonetsa chikondi kwa Khristu kwambiri, kuonetsa kuti mwana wachichepere ngati iye koma anazindikira kuzama kwa chikondi cha Khristu. So little flower. Lero mu uthenga wa lero tikuona title imene Yohane akupereka kwa Yesu Khristu. Akunena kuti chani? Suyu mwana wankhosa wa Mulungu. Suyu mwana wankhosa wa Mulungu. Mawu amenewa abale anga ndomwe aja timanena pa nsembe ya misa nthawi ndi nthawi. Timayimba kankhosa inu, kankhosa ka Mulungu. Kankhosa ako ndiri mwana wankhosa, kankhosa kakang'ono. Sangoti nkhosa koma kakang'ono, mwana wankhosa. Kankhosa ka Mulungu amene machotsa machimo a dziko lapansi. Mawu omweyo adanena Yohane Mbatizi. Ndipo nsembe amadzanyamula Ambuye Yesu Ukaristiya uja kudzanena kuti naka kankhosa ka Mulungu, kutionetsa tonse pa nsembe ya misa paja kuti zikuchokera pati. This title sanangoyipeka Yohane Mbatizi ayi, ili ndi tanthauzo lake ndi kuchokera kwake. Mmene mneneri Yesaya tikawerenga chapter 53
amanena za mtumiki amene adzazunzidwa, Chingereza amati the suffering servant songs, munyimbo zake zimenezozo amayerekeza mtumikiyo ngati nkhosa imene ikupititsidwa kokaphedwa. Akuti kankhosa kameneka ndithudi kananyamula machimo anthu ambiri. Adachitidwa zotere timaziwerenga bwino nyengo ya Lenti. Tikamakayamba pa tsogolo pano pa 18 February tikhala tikuzindikira zimenezi kuti tikumbutsana mataito ake amene wawa. Ikuyerekeza the Paschal Lamb, kankhosa kamene kanaphedwa pa Pasaka ya Yuda, Pasaka yoyambirira, Exodo 19. Timawerenga nkhani imene ya ana Israeli kuti atulutsidwe ku ukapolo kuja. 19 verse 36, tikawerenganso Exodo 12 verse 46. Then Paulo yera anadzachita lifa ku zomwezi pa 1 Korinto 5 verse 78. Ifa iyeyo ndeka nkhosa kamene kanabwera kudzachotsa machimo. Zonsezo zimagwiritsidwa ntchito pa nsembe ya Ukaristiya. Kuchotsa machimo kukutanthauza chani? Kukutanthauza mmene Yesu Khristu anabwerera pansi pano. Cholinga chake chinali chani? Kukafa pa mtanda ndi cholinga chonena kuti anthu apulumuke. Kukhetsa magazi ake pa mtanda ndi cholinga choti alumikize ubale umene unawonongeka pakati pa munthu ndi Mulungu Atate ake. Yesu Khristu akutenga machimo a dziko lonse lapansi kudzera muchani? Kuphwanyidwa kwa gulu thupi lake, ndizichatimana kuti the bread that is broken, but also the shedding of blood, magazi amene akukhetsedwa. At Mass we do the same things. We have this both species of the body and the blood of Jesus Christ. Timakhala nazo, timakhala ndi chikho ndi bread uja zimene Yesu Khristu mwini wake anazitenga. Bread uja ili ndi thupi langa, vinyo uja awa ndi magazi anga, muzichita izi kuti muzindikumbukira. His body was broken down for our sake. The blood was shed in order to bring us back to God. Nde kwa ifeyo zotitanthauzira chani abale yanga? Petro woyera kalata yoyamba chapter 1 verse 18 to 19 amanena kuti kumbukirani kuti munalipiridwa kuti ndithu mumasulidwe, osati kulipiridwa kwake osati ndi silver ndi golide ndi ndrama, koma munalipiridwa ndi magazi a Khristu opanda chodetsa china chilichonse. Abale anga, zimene timachita mu mpingomu kupembedza pa sakramenti la Ukaristiya tikhale nalo sizachibwana ayi. Timatchula sakramenti fani zikufanizira ndithu Khristu amene kutipatsa zaulere za Mulungu ndi zinthu zozizwitsa sitingazimvetse in human terms, koma timangoyesera kufotokozera. So whenever we are celebrating such, tizizindikira kuti we are crying out to Christ who went through the same. He suffered like us. So no iye amene anazunzika, amene anaphunzira kumvera kudzera mukuzunzika, kodi angalephere kuti mvera kwa ifeyo tsopano ikhale nkhani yonena kuti pamene tikumana ndi mavuto, pamene tikuyenda mchidikha cha dziko lapansi limene ndili ziopsezo zambiri ndi zinthu zotivuta, ma temptations zosiyanasiyana, we should know where to go to whenever we are facing mdima wotero mdziko lapansi. Mchamanene Yohane una kuti chapter 1 cha Yohane, kuwala kunali kubwera pa dziko lapansi, koma anthu a dziko lapansi anakonda mdima. Pamene tikuona mdimawo tidziwe kuti kuwala kulipo, Khristu alipo, otifera alipo, amene anapereka nsembe sacrifice alipo. Panali ati banja lina limene linapita ku orphanage funa ikatengeko ana ukalera, atufuna kwa ana awiri, atakumana director iyi ni banja lotchuka lija lolemera kwambiri. No, anakumedwa director of orphanage akuti no, don't worry, we'll give you 2 of the nicest children here kuti akakhale kwanu ku nyumba ya chifumu. Ajanena, no, we have not come here to get the nicest children. We have come here to get the children amene munthu inali samakana sangatenge, otsikitsitsa ndamene rufuna tenge ife. And that's what Christ did. He came down kwa ife anthu ochimwitsitsa. Tikamakumana ndi mavuto okati tili mu tchimo lotani, know that there's Christ who has come down. He wants to save you. He wants to save me. I know we are passing through such crisis mmoyomo. Tili nawo ndithu inu muli pano
amene tili limodzi tikumvera limodzi izi muli nawo ma crisis amenewo. Ife tizindikire lero lino nena kuti chikondi cha Khristu, Lamb of God, yo kankhosa ka Mulunguko kakukhetsa magazi ake chifukwa cha inuyo. Ukaristiya ndi wani, nde ndisadzamve pano anthu ena amene mmakonda kuti ine sindinakalandira ukaristiya ifa chinthu changoti kha mu mtimamo. Chinthu chotani? Ochichotsa ndi ndani? Ndi Ambuye Yesu. Tithamangire kwa kankhosa ka Mulungu kamene kamachotsa zipsinjo za dziko lapansi. Amen.